Payadaya Langa Ranamya Doma Salamado A Yodedwa Grea Lokamukan Sina Bono Jang Mimido di Lula Dona Do Atashi Jena Kenjen Jama in Chana Mian Saido Kondo Chana Mingla Bondo Ne Bitonya Yue Pariyadi Dalana Paribadi Dalana Diudo Naswabyayi Dalana Niago Swan Swan Tama Sangya Nanja Di Pue Puriwea Dalana Diudo Menyan Punyam Jin Leibango Limian Zwa Myanmao Bilwe Nanja Do Dro Gomya Pijabazi Mayambandi Tidrani Nadaha Atinga Lamanagadam Ubodata Dilam Tamadiyama Shimpaya Tabido Myadi Kugwaya Payadiya Danga Yaranamya Toma Bango Kugwe Sikabiwe Tuadale Mulape Nye Shangjimi Dosale Makowe Nye Shangjimi Mamyado Jinle Majinme Seiswe Shangjimi Lenya Yule Mabiowe Nye Shangjimi Muye Sile Madome Nye Shangjimi Nilwe Zale Masawe Seiswe Shangjimi Welanji Shuen La Bien Le Mabiube Seiswe Shangjimi Mimya Yale Manebe Seiswe Shangjimi Ido Apien Inga Shibane Jezo no Jinwo Di Lago Bido Do Yue Tadi Kala Bancha Dai Saudi Bagong I Shimpia Aumadi Navido Di Yapien Tambadi Talonga Golong Pizo on Ato Jagong New Army John Night Adwin Jimba No Dia Zakam Wedwin Hojabu Sinatare Yadavaro John Ju Diga Sula Dodaban. Today, Sayadaw is going to give a Dhamma talk at this meditation retreat. The title is If You Have the Cause and Effect Inside, You Are Junior Sotapanna. Sula Dodaban Sula Dodaban Nedalibo Dodaban Jida Surado Dua Tadanaluma Belibaga Lutwa Who Dodaban Nesurado Tadanum Ludu Tamalo Dudia Buama Belibaga Lutwa. So Sotapanna means stream enterer,
So when you become a real Sotapanna, you are actually enlightened and you are free from going to the four apaya. But there is a junior version of Sotapanna. What it means is it's a lower level enlightenment, but it will give you the similar benefit that will guarantee you not to go to four undesirable places in your second life. အဲဒီသောတာပန်အကြောင်းဟောကြားပြန်တရားပွဲကိုပဏာမအာတိတငါတွေဆိုပြီးတော့ဖွင့်ရအောင်အားလုံးလည်းဆိုကြရတနာသုံးပါးမိဘဆရာအားဝတ္တဝရှိခိုးပါ၏ဖျားအားလုံးတတဝါဝေနေယကျမ်းမာချမ်းသာကြစေသာသူတော်ကောင်းတတ်တရားမြတ်လွမ်းပတ်ကပါနေသေးသာရာမောမရှိဘုံမှာရဏမြတ်သုံးပါးနဝမိဘဆရာတွေကိုရှိခိုးဥရပြီးတဲ့နောက်သောဝကျင်ညာထားတဲ့အတိုင်းကြောင်းကျိုးတိကဇူလသောတာပန်ဆိုတဲ့တရားကိုစဟောကြတော့ Sayadaw is going to commence the Dhamma talk, which is titled, If you have the cause and effect inside, you are junior Sotapanna. တော့ကယုံနံကွဲလင်တက္ကရာဒိဋ္ဌိစဉ်တဲ့ယုံနံကွဲပြီးလို့ရှင်တက္ကရာဒိဋ္ဌိအားနဲ့သွားပြီအခုကတော့ကြောင်းကျိုးတိကဇူလသောတာပန်ပင်အကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုသိသွားလို့ရှင်သောတာပန်အစဉ်လို့သောတာပန်အငယ်သားလေးဖြစ်သွားတယ်တဲ့ In the previous Dhamma talks, Sayadaw explained that if you can eliminate the Sakkaya Deity, which is the wrong view on the clear existence of your physical and mental phenomena, that's where you have the first level of insight. And today, Sayadaw will explain if you have the other insight about the cause and effect, you are going to become a junior Sotapanna. ဒါလည်းမှာတော့ဣမိနာပါဏညာနေနာသမဏကတော့အရိယလာဘကောပုရသာသနေလတ္တသာတော်လတ္တပဋိဋ္ဌောနိရကဏီကောသုလာသောတာမနာဟောဒီဒီမှာတော့ပြန်လို့ရှိရင်တော့ဒီအကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုသိတဲ့ဉာဏ်နဲ့ပြည့်စုံတဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တတိတော်လာဟာတဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့သာသနာတော်မှာသက်သာရာရသွားပြီထောက်ရနေရာရသွားပြီဒါကြောင့်မလို့ဒုတိယမှာအပယ်လေးပါမကြတော့ဘူးလို့မိတ်ဆိုကြပါတယ် So the Buddha had taught us that if you can gain insight on the cause and effect, you are actually having a guarantee in this life that you are not going to go to the unpleasant places in your second life. ဘုရားမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်မှာသက်သာရာရသွားပြီထောက်ရနေရာရသွားပြီဆိုတာကသာသနာကြီးဟာအစီအဆိုတော့သာသနာတစ်လျှောက်လုံးမှာတတ္တဝါတွေဟာပဲလက်မျောမောက်ရမျောရေထဲမှာမျောတယ်လို့သန္တရာယူမျောထဲမှာမျောနေကြတယ်မျက်နှာပြောတဲ့အခါမှာနှကောင်းပရဖော်လိုက်တော့တဲ့နေရာမရောက်သေးခင်တော့အတော့ကိုစိတ်ဆင်းရဲကိုယ်ဆင်းရဲဖြစ်နေရအဲ့ဒီကနေပြီးတော့မျောလာနေပြီးတော့နှကောင်းပရဖြော်နိုင်တော့တဲ့ကုန်းကမှုလေးကိုထောက်မိသွားရင်ငါတော့သက်သာရာရသွားပြီဘုရားအသက်ရှိတော်လေး
Yadwabi, so that the Laya, Yadwa. Tandrama, a believa Jalai, be young like, yeah, be young like, a mew, but I'm young mono. Tandra Yoma, Muni that him, a John Joe did it, Nyanligo, Tommy Dwallo Shin, or Tandrama, Toya Yadwabi, Mesavia, to be daddy dema. A mango mandai. သိသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်သွားပြီ။ဒါမှမဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကရှုမှတ်ဆဲတွင်ကြောင်းကျိုးမြင်ကဘယ်မကြသုလသောတာပန်လို့ပြောတာလေ။ဆိုစာအုပ်ထဲကြည့်ပြီးသိတာမျိုးမဟုတ်ဘူး။သူများပြောတာနဲ့ကြားတာမျိုးမဟုတ်ဘူး။ကိုယ်ကိုယ်တိုင်တရားအားထုတ်ပြီးတော့မှဟောဒါကတော့အကြောင်းပဲဒါအကျိုးပဲ။ Hello, did Dwallo Shin, Tandra Yoma, no Kama, that Daya Yadwabi, Tauyadia Yadwabi. As we are traveling in the long cycle, long life cycle in samsara, it is like someone who is submerged in the water. And you couldn't even breathe properly. So we've been going through this cycle for many times. And only when we are able to cling to something that we can barely breathe above the water, and that's how we can become and gain insight on the cause and effect, so which is the true nature of what we are living in this long samsara. And it is not a book knowledge, it is not a hearsay, this is a reality. So when we are able to understand the cause and effect, so it is going to help us to live in the better next life. Normally, ငါးလေးကိုဆိုရအောင်ရှုမှတ်ဆဲတွင်ကြောင်းကျိုးမြင်ကဘယ်မကြသုလသောတာပန်ရှုမှတ်ဆဲတွင်ကြောင်းကျိုးမြင်ကဘယ်မကြသုလသောတာပန်စာအုပ်ကြည့်ပြီးသိတာမျိုးမဟုတ်ဘူးသူများပြောတာကြားတာနဲ့သိတာမျိုးမဟုတ်ဘူးတရားရှုမှတ်နေရင်ကဟောငကတော့ငါကြီးတယောက်แท้လို့ထင်နေတာခုတော့မဟုတ်ဘူးဟိုအကြောင်းကဖြစ်လာပြီးတော့အကျိုးတရားတွေဖြစ်တာပဲလို့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကသဘောပေါက်သွားရင်ဒါဆိုလာတော့ပန်အစစ်နဲ့ရောက်သွားပြီအဲဒီသုလသောတပန်ဆင်းရောက်ဖို့ဟာအကြောင်းနဲ့အကျိုးကိုသိရမယ်အဲဒီအကြောင်းအကျိုးဆိုတာကလည်းပဲတစ်မျိုးတည်းမဟုတ်ဘူးသူကနံပါတ်1ကပစ္စယသမုဒယပရိစ္ဆသမုပ္ပါအကြောင်းအကျိုးနံပါတ်2ကတော့ကာမသမုဒယကံအကြောင်းအကျိုးနောက်နံပါတ်3ကတော့ခဏိကသမုဒယခဏတိုင်းမှာယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေရှုမှတ်ရင်းနဲ့သိလာတဲ့အကြောင်းကျိုးလို့အကြောင်းကျိုး3မျိုးရှိပါတယ် So the insight into the cause and effect is not just book knowledge or just the hearsay. It is your personal experience when you are practicing the mindfulness meditation. And you'll realize during the practice that you are not just I, it is just a matter of cause and effect all the time. And when you get this insight, and you'll become the junior Sotapanna. ဒီမှာနံပါတ်1
ပရိစ္ဆသမုပ္ပါအကြောင်းကျိုးဆိုတာတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူတဲ့အဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏစသည်ဖြင့်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါအကြောင်းကျိုးကိုပစ္စယသမုဒယပရိစ္ဆသမုပ္ပါအကြောင်းကျိုးလို့ခေါ်ပါတယ် There are three cause and effects that we can understand. The first one is Pichaya Samudaya, which is just the cause and effect. The second one is Karma Samudaya, which is the law of karma. Then the third one is Kanika Samudaya, which is just the momentary understanding of cause and effect. The first one, which is Pichaya Samudaya, can be understood by going through the Paticca Samuppa, the wheel of the cause and effect. အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားအဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏစသဖြင့်ဟောတဲ့ထက်မှာအစာပိုင်းမှာတော့အဝိဇ္ဇာကအကြောင်းအဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာကြောင့်သင်္ခါရဆိုတဲ့ပုံညာနိကင်္ဟာရအပုံညာသင်္ခါရအမြာနိသင်္ခါရဆိုတဲ့ကုသိုလ်အကုသိုလ်တွေဖြစ်လာတာအကျိုးဝိဇ္ဇာကအကြောင်းသင်္ခါရအကျိုးအဲ့ဒါအကြောင်းကျိုးတစ်မျိုးပါပဲ So when you look at the wheel of cause and effect, Buddha had told us that there is the avijja, which is the illusion, which is a cause for sankhara, which is your volitional activities or intentional activities. And from that, because of the illusion, you did sometimes good deeds, which is akudo, sometimes bad deeds. Sorry, the good deeds is kudo, and the bad deeds is akudo. So that's the first cause and effect explained by Buddha. အဲ့ဒီမှာအဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရဆိုတာမှာအဝိဇ္ဇာတည်ဟူသောအကြောင်းကြောင့်သင်္ခါရတွေဖြစ်တယ်တဲ့အဲ့ဒီမှာအဝိဇ္ဇာဆိုတာကမှန်မသိတာအမှားကြီးသိနေတာကိုအဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်ပါတယ်ဥပမာဖြင့်လူဘဝမှာလူတွေဖြစ်တယ်လူဖြစ်တာကောင်းသလားမကောင်းဘူးလားကောင်းတယ်နော်အားလုံးကပဲလူဖြစ်တာကောင်းတယ်လို့ပြောတယ်ကဲအဲ့လိုဆိုရင်လူဖြစ်တာဘာတွေကောင်းတယ်လဲအမိဝမ်းထဲမှာ6လ10လပရိသန်နေပြီးတော့အောင်းနေရတာကောင်းလားမကောင်းဘူးနော်အဲ့တော့အိုးလာပြီးတော့မွေးဖွားလာပြီးတော့နောက်အသက်ကြီးပြီးတော့အိုမင်းလာတာရောကောင်းသလားမကောင်းဘူးနောက်ပြီးတော့ယောဂဗျာတွေဖြစ်လာရောကောင်းသလားမကောင်းဘူးနောက်ဆုံးသေသွားတာရောအဲ့လိုဆိုပတ်နေတယ်ခုနကောင်းပါတယ်ဆိုမလို့ခုသေချာတွက်ကြည့်တော့မကောင်းဘူးနော်အဲ့ဒီမကောင်းတာကြီးကိုမကောင်းမှမသိတာလည်းပဲအဝိဇ္ဇာပဲနော်မကောင်းတာကိုကောင်းတယ်လို့ကြောင်းမြန်သိတာလဲအဝိဇ္ဇာပဲနော်အဲ့လိုအမှားတွေဒီအမှန်ကိုမသိဘဲနဲ့ဖြစ်တာအဝိဇ္ဇာအဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာဟူသောအကြောင်းကြောင့်လူဘဝကောင်းတယ်အဲ့ဒီလူဘဝမျိုးပြန်ရအောင်အလုံးမှဖြစ်မှာပဲဆိုပြီးတော့ကောင်းတဲ့လုပ်တွေလုပ်တော့ကုသိုလ်ကံတွေဖြစ်တယ်မကောင်းတဲ့လုပ်တော့အကုသိုလ်ကံတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကံတွေကြောင့်လူဝဆိုရောက်လာနော်အဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာကြောင့်ခုနသင်္ခါရတွေဖြစ်လာပုံပါပဲနော်နောက်ပြီးတော့ပစ္စယပစ္စယဝိညာဏအဲ့ဒီကုသိုလ်အကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်ဝိညာဉ်ဖြစ်လာတယ်ဝိညာဉ်ကအတိဝိညာဉ်ကိုဆိုလိုပါတယ် So when you look at the avijja, which is the illusion, you can understand it better by looking at an example. Sayadaw asks, is it
better to be a human? So many or all of us say yes. But when you actually look at how we become a human, we have lived in the mother's womb for 9 to 10 months in a very tight space. Is it good? And everybody say, maybe it's not good. And Sayadaw asks, getting old? What about getting old? And everybody said, no, I don't want to get old. And what about sickness? And what about death? So nobody likes it. So as you can see, this is very elusive because of the avijja. And because of the avijja, we do some actions, volitional actions, which can result in good deeds or bad deeds. So in a combination of these actions, we become a human somehow. So that's how we can understand the cause and effect of avijja and sankhara. And then the next chain in the cause and effect is because you did some volitional activity and you're going to get the consciousness. ဝိညာဉ်ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီဝိညာဉ်ကြောင့်ဝိညာဏပစ္စယနာမရူပံဆိုတဲ့အတိုင်းဝိညာဉ်အကြောင်းခံပြီးတော့နာယုတ်ဖြစ်လာတယ်နာယုတ်နဲ့ဆိုတာစာလိုပြောတာပေါ့ဗမာလိုပြောရင်တော့နာယုံဖြစ်တယ်ဆိုတာတတ္တဝါတစ်မျိုးဖြစ်လာတတ္တဝါဆိုတာရုပ်ရဲ့နာရဲ့နှစ်ခုကိုပြောတာပဲဒါမို့ဝိညာဉ်ကြောင့်ယံနှုတ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာတတ္တဝါတစ်မျိုးမျိုးဖြစ်လာတယ် So when you have this consciousness as an effect in this life, the first thing of that effect, because every effect becomes a cause in the next chain of cause and effect. So the next effect, because of the consciousness, is you're going to become a being. So that's known as nama rupa. နာမရူပပစ္စယတတ္တနာနာယုတ်ဆိုတဲ့တတ္တဝါဖြစ်လာပြီးတဲ့နောက်အာယတနာတွေဖြစ်လာတယ်အာယတနာတွေဆိုတာမျက်စိနားနှာလျှာကိုယ်စိတ်အဲ့ဒါတွေဖြစ်လာနော်အဲ့ဒီအာယတနာတွေဖြစ်တယ်ဆိုတာအကုန်လုံးလဲမျက်စိနားနှာလျှာကိုယ်တွေအားလုံးဖြစ်တာလည်းရှိတယ်တချို့လဲတပိုင်းတစ်စားလောက်ဖြစ်တာလည်းရှိတယ်တချို့ကလည်းအာယနာကနှစ်ခုလောက်ဖြစ်တာလည်းရှိတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ပေါ့လေခုနပြောတဲ့နာယုတ်ရှိသောကြောင့်ရတာမြင်တာနာနာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တာယာရဏတွေဖြစ်လာတယ် So when you become a being which is nama rupa, and because of that it's gonna cause something to become which is Sala Yatana. What it means is you're going to have 1 to or up to 6 senses as a being. So some of the being has all 6 senses. Some of them doesn't have 6 senses. It could be 2 or 3 senses, but it's still a being. And that's what the cause and effect between the nama rupa, which is a cause, and Sala Yatana, which is just having senses. အဲ့ဒီသာနာတိဟူသောအကြောင်းကြောင့်ဖတ်တာဆိုတဲ့အာယုံနဲ့တွေ့ထိမှုဖြစ်လာတယ်ဖတ်တာဆိုတာမျက်စိရှိတော့မြင်တယ်နားရှိတော့ကြားတယ်နှာခေါင်းရှိတော့အနံ့နံတယ်ရှားရှိတော့အရသာသိတယ်ကိုယ်ရှိတော့အတွေ့အထိတွေသိတယ်အဲ့လိုအာယုံနဲ့တွေ့မှုဆိုတဲ့ပတ်တာတွေကအကျိုးတရားအနေနဲ့ဖြစ်ပေါ်လာတယ် So now we are looking at these senses that any being can have, and because of these senses you're gonna sense something obviously, and it is known as phassa, which is an impression. So if you have an eye sense, you're gonna see something. If you have ear, you're going to hear something.
if you have a nose sense, you're going to smell something. If you have a tongue or a palate, you're going to taste something. And if you have some touching sensations, you'll be able to touch things around you. ဘုရားပစ္စယဝေဒနာပြတ်သားကြောင့်အာယုံခံစားမှုဖြစ်တယ်ဘုရားပစ္စယဝေဒနာဆိုတာမှာဝေဒနာဆိုတာကိုများသောအားဖြင့်တော့မကောင်းတဲ့ခံစားချက်လို့အားလုံးထင်ကြတယ်အမှားတော့မဟုတ်ဘူးဝေဒနာ၃မျိုးတောင်ရှိတယ်ဒုက္ခဝေဒနာဒုက္ခဝေဒနာအာသုရမဖုဒဝေဒနာလို့၃မျိုးတောင်ရှိတယ်အဲ့ဒီခံစားချက်တွေမျိုးစုံကိုဒါဝေဒနာလို့ခေါ်တာဖတ်တာပစ္စယဝေဒနာဆိုတာဖတ်တာအကြောင်းပြီးတော့ဒါတော့ကောင်းတယ်ဒါမကောင်းဘူးလို့အဲ့လိုဝေဒနာတရားဖြစ်ပေါ်လာတယ် Now we are looking at the impression of the senses. So because of the impression on your senses, you're going to feel something, and which is known as feeling. But feeling itself could be three kinds. The first feeling could be it's a pleasant feeling. And the second could be unpleasant feeling. And then the third could be is neither pleasant or unpleasant. So that's the cause and effect between, because of the impression in your senses, you are feeling as an effect. ဘာသာပစ္စယဝေဒနာပစ္စယတဏှာဝေဒနာအကြောင်းကြောင့်တဏှာဖြစ်လာတယ်ဝေဒနာဆိုခံစားချက်တော့ခန္ဓာဆိုတော့ဒါတော့ကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီကားလေးကိုသဘောကျသာယာသွားတယ်အဲ့ဒါတဏှာမကောင်းတာဆိုတော့လေဒါကြီးတော့မကောင်းဘူးအရင်တော့ဟာတွေကကောင်းတယ်တော့တရားတဏှာဖြစ်တယ်ဝေဒနာပစ္စယတဏှာတရားရှုမှတ်မှုမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမှာတော့ဝေဒနာနောက်တဏှာတန်းပြီးတော့ဖြစ်သွားတယ် So when you look at your feeling itself, it will become a cause to the next event, which is your craving, where you like or dislike the feeling that you just had. So because of the craving, you're going to fall into a trap if you don't practice this meditation. တရားရှိမှတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကြတော့သူကမြင်လာကြားတာတွေအကုန်လိုက်ပြီးတော့မှတ်တဲ့အခါကျတော့ဝေဒနာနောက်မှာတဏှာမဖြစ်တော့ဘူးတဏှာချုပ်သွားရိုးပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ဝေဒနာနောက်ရှုမှတ်မှုမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်တဏှာဆက်ပြီးတော့ဖြစ်သွားတယ်ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ရှုမှတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဝေဒနာနောက်မှာတဏှာမရှိတော့ဘူးဝေဒနာနိရောဓတဏှာနိရောဓတဏှာချုပ်သွားတယ်ဒါမှမဟုတ်အာရုံတော်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆက်ရမှာယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ကဝေဒနာနဲ့တဏှာကြားပရိစ္ဆသမုပ္ပါဆက်တဲ့အကူဖြတ်လိုက်တယ်လို့အဲ့လိုပြောကြတယ်အဓိပ္ပာယ်ကတော့ဝေဒနာနောက်မှာရှုမှတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တဏှာမရှိတော့ဘူးခန္ဓာပျောက်သွားခန္ဓာရှင်းသွားတဲ့တဏှာပျောက်သွားတဲ့အခါကျတော့ဥပါဒာဏတို့ဘဝတို့ဇာတိတို့အဲ့ဒါတွေလည်းအကုန်မဖြစ်တော့ဘူးသိတ္တတို့ဘာသေဟာပြတ်သွားတယ် So let's look at the feeling again. So because of this feeling, we're going to have the craving as an effect. But if you are a yogi who is practicing the mindfulness meditation, this is where you can break the chain of cycle. So as soon as you can note that it is just a feeling, you're not going to get into the trap of liking, disliking the next effect. So that's where, as a practitioner, we can actually eliminate the craving just by
cutting the links between the feeling and the craving. ဝေဒနာပစ္စယတဏှာဆိုတာဝေဒနာနောက်တရားမရှိမှတဲ့ပုံမှာတော့တဏှာဖြစ်တဏှာပစ္စယဥပါဒနာတဏှာနည်းဟူသောအကြောင်းကြောင့်ဆွဲလန်းမှုကြီးဖြစ်တယ်ဒါတော့မရရင်မနေနိုင်တော့ဘူးမစားရမနေနိုင်တော့ဘူးမတိရမနေနိုင်တော့ဘူးမတိရမနေနိုင်တော့ဘူးလို့အဲ့လိုဆွဲလန်းသွားတာယူဥပါဒံလို့ခေါ်တယ်ဟောတဏှာပြီးရဲ့နောက်တဏှာအကြောင်းကံပြီးတော့ဥပါဒံဖြစ်တယ် So if you are not very careful and you're going to miss this cause and effect, particularly in this link, as soon as you end up having a craving, it will take you to the next effect, which is the clinging. This is where you are overpowered by your clinging and you won't be able to do anything else because you just wanted to do something that you missed all the time, and it's known as upadana. Upadana misya bhawa. Ai swဲလန်းမှုကြီးကြောင့်မရမမြင်ရမနေနိုင်တော့ဘူးမကြားရမနေနိုင်တော့ဘူးမသိရမနေနိုင်တော့ဘူးဆိုတဲ့ဥပါဒနာဆွဲကြီးကြောင့်ဥပါဒနာmisyaဘဝကံဖြစ်လာတယ်ဘဝဆိုတာဘဝလူဘဝနတ်ဘဝအဲ့ဒါမျိုးပြောတာမဟုတ်ဘဝကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့ကံနေဖြစ်လာတယ်တဲ့ဥပါဒနာနေသောအကြောင်းကြောင့်ဘဝကံဖြစ်လာတယ် So once you get into the effect of clinging, there's no stopping anymore. It will take you to the next effect, which is bhava, which is not the next life yet, but it is in the process to become another being. So that's the link or cause and effect that you can see. Because of the clinging, you're going to get the bhava, which is it starts the process of becoming a next life. အဲ့ဒီဘဝကံကြောင့်ဇာတိဘဝတည်ဖြစ်ခြင်းဖြစ်ပေါ်လာတယ်တဲ့ So because of the bhava, because it started the process already, so you're going to get the next life, which is jati. အဲ့လိုဆိုတော့အဲ့ဒါဘဝတစ်ခုပြောင်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သေချာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီဘက်ဘဝကဘဝပစ္စယဆိုတာဘဝကံကကောင်းတဲ့ကံလည်းရှိတယ်မကောင်းတဲ့ကံလည်းရှိတယ်ပေါ့လေအဲ့ဒီကောင်းတဲ့ကံရှိလို့ရှိရင်ကောင်းတဲ့လူဘဝနတ်ဘဝလို့ပါဖြစ်တယ်မကောင်းတဲ့ကံတွေရှိလို့ရှိရင်မကောင်းတဲ့ငရဲဒိဋ္ဌံပိတာလူတွေမယ်လေးပါဖြစ်တယ်ကုသိုလ်အောက်ရောအုပ်ရောကြော်ရောလုံထားတဲ့ပုံများတော့လူအညံ့စားတယ်နတ်အညံ့စားတယ်ဒိဋ္ဌံအညံ့စားတယ်သွားပြီးတော့ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဘဝမစ္စယာဇာတိဆိုတာဘဝကံသောအကြောင်းကြောင့်ဇာတိဆိုတဲ့ပရိသန်နေရခြင်းဘဝတည်ဖြစ်ခြင်းဖြစ်တယ် So because of this process of becoming, which is bhava, and you are now going to get the effect of it, which is the rebirth or jati. So depending on what that process is making, you could become, if it is a good process, you become, or you live in the next life on the heavenly places. But if that process is bad, you're going to live in the four apaya places. But most of the time, it's a mix of good and bad deeds in the process. So you could become a human, but you may not be fully grown, or could be some lesser species. Even in the animal, it's the same applies. ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘဝတည်ဖြစ်မှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယူဆကြတဲ့မျိုးကြီးရှိတယ်နော်တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘဝတစ်ခုဖြစ်တော်မယ်ဆိုရင်တဲ့ဒီဘက်ကခန္ဓာကိုယ်ကြီးလည်းပျက်စီးသွားရောဝိညာဉ်ကောင်လည်းပျက်စီးသွားရောအကုန်လုံးပ
ဘာမှမကြံတော့ဘူးပြတ်သွားတယ်လို့ယူဆတယ်အဲ့လိုပြတ်သွားတယ်လို့ယူရင်အဲ့ဒါဥစ္စေတဒိဋ္ဌိဖြစ်တယ်တဲ့ So in the process of becoming into the next life when you are reborn, there could be two wrong views. The first is known as Ocheda Deity, which is what it believes it when you become next life, there's nothing left in terms of you're not going to see anything from the previous life. That's the wrong view. It's known as Ocheda Deity. တချို့ကြတော့လည်းပဲဒီခါမှာခန္ဓာကိုယ်ကြီးတော့ပျက်စီးသွားပြီဝိညာဉ်ကောင်းကြံတယ်အဲ့ဒီဝိညာဉ်ကောင်းကဘယ်တော့မှမသေးဘူးဟိုဘက်ဒီဘက်တွေရှောက်သွားပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့တွဲပြီးတော့သူကဘဝတွေဖြစ်တယ်လို့ယူဆတယ်အဲ့လိုခန္ဓာကိုယ်သာသေးပြီးတော့ဝိညာဉ်ကောင်းရှိနေတယ်လို့ယူဆရင်အဲ့ဒါတတ္တဒိဋ္ဌိဖြစ်တယ် So the other wrong view on the rebirth is known as Sattva Deity. What it means is it believed that although you are dead in this life, you're leaving your physical body behind, but there's an eternal soul that will follow you. So that's the wrong view again, and known as Tathata Deity. အဲ့လိုဆိုရင်ရှင်မြတ်ဟာခက်လိုက်လားဝိညာဉ်ရောဘာရောအကုန်လုံးကုန်သွားရင်လည်းဥစ္စေတဒိဋ္ဌိဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်ကြားနေတဲ့ဆင်သတ္တဒိဋ္ဌိဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်ယူရမလဲဆိုတော့ဘုရားဝါဒတော့တတ္တဝါလူသေဆုံးသွားရင်ခန္ဓာကိုယ်လည်းပျက်စီးသွားတယ်ဝိညာဉ်လည်းပျက်စီးသွားတယ်သူပြုတဲ့ကံစွမ်းကြံတယ်ဘာကြံတယ်လဲအဲ့ဒါမှသူပြုတဲ့ကံတွေကတော့အများကြီးရှိတယ်နော်သူပြုတဲ့ကံကဟိုတရားတွေပါလေအာမလို့ရှင်အမြဲတမ်းကုသိုလ်လည်းရှိနေတာအကုသိုလ်ရှိနေတာနော်အဲ့ဒါကိုပင်နိုင်ကတော့သောတာပန်ကိုပြောင်းအားထုတ်နိုင်ရင်တော့အကုသိုလ်ကံတွေပယ်သွားပြီပယ်ပြီးသားဖြစ်သွားပြီဉာဏ်နဲ့အဟတမေအရဟမကိုရအောင်အားထုတ်တော့ဉာဏ်နဲ့ကံတွေလည်းအကုန်ပယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါတွေမရသေးရင်တော့ကုသိုလ်လည်းအများအားရှိတယ်အကုသိုလ်လည်းအများအားရှိနေတာပဲဒါမှမဟုတ်တတ္တဝါနေလို့ရှိရင်သူပြုတဲ့ကံစွမ်းကြံတယ်အဲ့ဒီကံအားလျော်စွာဘဝသစ်မှာယုံနာအသစ်တွေဖြစ်တယ်တဲ့ So if we see there are two wrong views, and how do we explain our life cycle? How do we become? So according to Buddha's principles or teachings, whenever we die, we are not taking anything, not the physical body, even your mind. But what carries on is the law of karma. So during this life or previous life, you have done some good deeds and sometimes bad deeds. So that is the karma that will give us the next life, according to the combination of good and bad deeds. And only when you become the first stage of enlightened person like Sotapanna, you'll be able to eliminate the bad deeds. And when you become enlightened in the highest stages, and you'll be able to eliminate all the deeds that you had. Sure, you're in the so in Gro, Lune be the now to say Chowdamula. I say that Chowdasula, when you on a Chowdam of Pulalo, Mizashi, when you are gone Chowdam of bomb, when you are gone Shiva. To do that, Canema, who swear Valo, I swear Audo Ganyam, Pedagadi to the Beda Boam you yacht. Eliaga Chowda,
ပိဋကတိရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေက6တာပိဋကတိမရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘာသာမှမကြောက်ဘူးလားအားမလို့ပိဋကတိကလည်းတော်တော်ဟောကြားကောင်းတယ်သူယဟန်တော်များတော်မှာတိတ်တာယဟန်နေဆိုတာဤလားသမာဓိလားပြည့်စုံတယ်သူရွာကသင်္ကန်းဆိုးဖို့ရတယ်လူတာဒါနဲ့ဒီလားနဲ့သင်္ကန်းစီလုံးကတော့ဟိုပိုင်းလေးတွေလူတာကိုတော့စုတာတင်းကျုပ်တဲ့အခါတော့ဒါတော်တွေခေါ်ပြီးတော့သင်္ကန်းဆုပ်ရှိကတော့ဥပကိုရှိုးရတာဟုတ်နောက်ပြီးတော့စိုးရည်တွေကလည်းခေါင်းကြောက်တွေပိန်နဲ့ကောက်တွေနဲ့ဆိုးရတာအဲဒါဆိုတော့သူတို့ဆိုးပြီးတဲ့အခါတော့ကားများလေးကအတော့ကောင်းတယ်အယောင်လေးလည်းကောင်းတယ်တက်တာအသားလည်းကောင်းတယ်ဒါပြင်တော့အဲ့ဒီသင်္ကန်းလေးဝတ်ပြီးတော့ငါဆုံးခံသွားလိုက်ဦးမယ်ဆိုပြီးတော့ဝလုံးသားမော်တင်ထားညကျတော့လေစိုးထိုးပြီးတော့ဒီကနေ့ခါကျတော့ဘာမှတ်ရတယ်ဆိုတော့ဒီမြာမှမရဘူးသင်္ကန်းလေးမှတ်ရတယ်ငါသင်္ကန်းလေးငါမွေးရတော့ဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါဆွဲပြီးတော့လဲသေသွားရောအဲ့ဒီသင်္ကန်းမှာတန်းသွားဖြစ်တာလေဥပဒံသူ့ဘာတန်းသူကဥကနေပေါက်တာမဟုတ်အကောင်လိုက်သွားဖြစ်တာအဲ့ဒီအစွဲကြောင့်9ရက်လောက်အဲ့ဒီမှာသားကြီးဖြစ်ပြီးတော့မှသူကိလာရဲ့စွမ်းကြောင့်နတ်ပြည်မှာလာပြီးပြဖြစ်တယ်နော်အဲ့လိုပဲခုသေးတယ်ဆိုသေပြီးတဲ့နောက်16တယ်ဆိုတာဝိညာဉ်ကမ6ပါဘူးဝိညာဉ်လည်းမရှိပါဘူး6တာကတော့အဲ့ဒီအာဟုသောကံကြောင့်ဒါဆိုခုဆွမ်းလန်းသွားတာကြောင့်ပိဋကတိရောက်တယ်အဲ့ဒီပိဋကတိရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေက6တာလှန်လာတယ် So you might be wondering if there is no carry-on effect from this life of your body and soul. What about the ghost? That's one possibility that you become a ghost in the next life. And there was stories about a monk become a ghost because his mind was attached to his robes. So in his monk's life, in the past monk's life, he was collecting pieces of cloth in order to make into a robe. And then he was preparing that robe just before he died. And then because he didn't have a chance to use that robe when he died, so his mind was attached to his robe. Oh, this is my robe. I didn't have a chance to wear it. And then he died with that attachment. So suddenly he became a lice for 7 days. And that's how you can see the possibility to become a ghost because of the attachment. But eventually he will go up and live in the better places because of his past good deeds. ကံအားလျော်စွာကောင်းတဲ့ဘဝမကောင်းတဲ့ဘဝတွေဖြစ်လာတော့ဇာတိနော်ဇာတိဘဝတွေဖြစ်ရောဖြစ်ပြီးတဲ့နောက်သရမဏသောကပတိတို့ဒုက္ခတို့ဆိုတာသံဒီအဲ့ဒီဖြစ်ရှင်းရှိတဲ့တော့အိုးတယ်နားတယ်သေတယ်ဘဝမျိုးထပ်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်အဲ့လိုအစဉ်တိုင်းဖြစ်သွားတာကိုဒါပရိစ္ဆသုံးပါအကြောင်းကျိုးလို့ခေါ်ပါတယ် So going back to the jati, which is the effect, you can continue the next life because you've already rebirth, so you have to live through that life. So you're going to face the same old story in terms of you're going to get old, you're going to get sick, you're going to die one day, and also you're going to face lots of undesirable sufferings like lamentation, pain, grief, despair. So that's how the wheel of cause and effect will go around and around by going through these chain of cause and effect.
And that's what we can understand the life cycle of cause and effect. No, Kama the Mudia, Kan Jong Ju. I don't Tuba Lu Lens or Bogua. That's what I'm Piao made. Singorama. The Virua Luria Lupida. Lurio Gigi de Pia, Luria. The only Obama Mluja. Singorama. The Choboguria. Yola Jarabia. Choboguria. Yosuja. The Shoa. At that doja, Shua, that Shija. The Shua Yoga Biam Yada, the Shua Yoga never. The Shoja Sri and the Mini Boyama, the Shoja to come your Dibena, Pinijama. The Shoburiano Chana Javale, the Shua Sierra Valley, the Shua Tadanzari. Lu Tadanzari, Pijavale, the Shoja Lu Audanzari, Pijavale. The Shoburia Binyari Dajavale, Shoburia Binyari Madajababu. Hello, Lujan do a than a Mumio Pinida, Bar Tom Male, Maswapia, that's what made. Hello, Nero Maswapia, Uba Luning the Red Lilo with the Lamadi Men and made the ounce of it all. That's what Tubalu Nene. Hello, that was a Mumio Pinida. Gangua Chani Lu, Bagua Chani. Wasani Lulu Mesavia Minom. So we can look at the cause and effect in the other way, according to the law of karma. So as we are all aware of that in life, some people live longer, some people do not live long, and also you can see some are healthy, some are not, and some are pretty, and some are not so pretty. And also you'll see some of them are very lonely and loner, but sometimes you'll see other people who has lots of friends and have a community support. And also you can see the difference between the rich and poor as well. And sometimes you can also notice the difference in living standard among the people. And also you can see some are very clever, quick to learn, and some are not so educated. So that's the question asked to Buddha by the Subha chap when Buddha was alive. So he was wondering, why are there so many differences in life? And Buddha explained, this is just because there's a law of karma. Hello, Ganyang, hello, Pinaro, Biolevano. You are doing the bomb of Simia. The video may have been a slave, you don't see it. Simia can quite Chani Lusuro, the video, the bomb of Bubia. The video, J. Biamna, Home Bapia, Lusau. Hello, that's why J. Abia, Holom, Tubamlin, Simia, Iloma. Logama, the show Boguria, Lua Lapidecama. At that Sija Pia, the German goes that they are down the Sija. The Chobo Yara, and that do Yarabia, the Chole, one egg of the Sidua, Chole, Canan, the Chole, only Jima, the Sonda. Hello, the Chua, at that do Biro, Loa, at that Sija. Paumala Mazavia, that's what you are running. Iloga Macho Domoguria, do that Miadi. Miadi, she that good. Do on Loja. How there, the Shoboguria was an hour about it. Did I go in my Saja or the boy than a bio so be done? No, no, that only bija. Through our bio, whom I make on me. Sing out, sing a son of a what say got up, being where you is swallow.
နော်သူတို့ကအမျောပဲဒီမှာတတ်တော်ကလေသေကုန်ရတယ်အသက်တွေတိုးကုန်ရတယ်အဲ့တော့သူများတွေအသက်တူအောင်လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့မရဲကြပြီးတော့အဲ့ဒီကလူဘဝပြန်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအသက်တူကြတယ်သူများသက်သားချင်းမှာရှောင်နေတဲ့ပုံကောင်များကတော့ကောင်းရာသူတွေရောက်ပြီးတော့လူဘဝပြန်လာတဲ့အခါမှာအသက်ရှည်ကြပါတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားမိန့်တော်မူတယ် So in that conversation between Buddha and Tuba chap, the question was quite long because he was asking so many differences in life, like there are about 7 differences he can count. But Buddha answered just one, gave him one answer. This is just the law of karma. So he was not satisfied and asked Buddha to explain a bit more. So Buddha started to explain. So the first difference is someone who can live long, or sometimes someone it's not fortunate to live long. Some of them can live 90, 100 years, but sometimes you see they are still born as well. So Buddha explained the reason why there are differences in terms of the lifespan. And then Buddha explained that the only reason for this is because those person who killed other beings couldn't live longer. So that's the reason he gave to the Tuba chap. For example, sometimes you will notice that people go for hunting just for fun, but you know that they're killing the other animal for no other good reason. So that's the kind of action that you did could result in the negative effect. So you won't live long if you kill other beings. အဲ့ဒါလေးမှတ်မိအောင်ငါလေးဆိုရမယ်သူကိုတပ်ဖြတ်တတ်တော်ဓာတ်မလအသက်ရှိသူကိုတပ်ဖြတ်တတ်တော်ဓာတ်မလအသက်ရှိနောက်ပြီးတော့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာကျမ်းမာရေးမကောင်းကြပါဘူးတဲ့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတော့ကျမ်းမာရေးကောင်းကြပါတယ်အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ပါလဲလို့မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်တယ်မြတ်စွာဘုရားသူပါလူလင်းတဲ့ဒီလောကမှာအရှင်သောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာသူများတွေနှိမ့်ဆက်ညှဉ်းဆဲမှုများကြတယ်သူများသေအောင်မတတ်ပြီမဲ့လို့သူများတွေနာအောင်ကျင်အောင်ကန့်အောင်နှိမ့်ဆက်ကြအဲ့ဒါနှိမ့်ဆက်မှုများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဖြစ်လျာဘွားမှာကျမ်းမာရေးချိုးကျက်နေကြတယ်သူများတွေနှိမ့်ဆက်ညှဉ်းဆဲမှုမှာရှောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတော့ကျမ်းမာရေးတွေကောင်းကြပါတယ်လို့ So the next difference that the Subalule asked Buddha is about the differences between health. Some are healthy, some are not so healthy. So why is it? And Buddha answered that the reason for these differences in your health is because you might have tortured others in the past. So if you try to torture someone or other beings by causing any injuries, and that will have a negative effect on you, and you would suffer something similar in your life, and you won't be able to live healthy. So that's the reason given by Buddha. Yoga Myara Ajo Amru Yinze Duga Anamya Dana Jamadi Yinze Duga Anamya Dana Jamadi Oh, how do you Simona Mara Yoga Machudo Bodi Jaro Jose and Labaja de Bia. The Chogarole, a dog, Josuva de Bia. A Lujan to a dane, the Choa Jodi Lam, Choa Yomasola, Josula, Babilo Vale Pialo. That's what Bia was out. I don't know Bia.
သူဘာလို့လဲတဲ့ဒီလောကမှာချိုးသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအလွန်ဒေါသကြီးတယ်နည်းနည်းလေးပြောလိုက်ကရှိတယ်မွေအောင်ကြီးဒုံးလိုက်ထိုးသလိုတခါလဲစုတိုင်းနဲ့ဒေါသတွေဖြစ်လာဒေါသဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ပုံတွေကိုကြည့်ဟောမျက်မှောင်ကြီးကုန်းလို့လက်ကြီးလှုပ်လို့အသားတွေသုံးသက်သက်တောင်းပြီးတော့ဒါရှုံးမလားဘူးဒေါသက2မျိုးရှိတယ်တက်ကြွတဲ့ဒေါသစုံနေတဲ့ဒေါသတက်ကြွတဲ့ဒေါသဆိုတာကနင်လားငါလားသတ်မဲ့ဖြတ်မဲ့အဲ့ဒါကတက်ကြွတဲ့ဒေါသခေါ်တယ်စုံနေတဲ့ဒေါသဆိုတာကြောက်တာလန့်တာငိုတာရှိုက်တာအဲ့ဒါစုံနေတဲ့ဒေါသဖြစ်တယ်ဘယ်ဒေါသဖြစ်ရုပ်ကမလှဘူးဒါမှမလို့ဒေါသများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဖြစ်ရမှာမှာရုပ်စင်းကမလှမ်းပါဖြစ်ရတယ်သူများလေနှလုံးအေးအောင်ပြုံးလေးသိခံတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတော့ရုပ်စင်းအင်္ဂါလှပကြပါတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားမိန့်တော်မူတယ် So the third part of the question is why some are pretty and why some are not so pretty. So Buddha gave the answer. The reason for that is because you are so angry in the past. And if you are very angry and full of anger, and we all can see if somebody is angry, he'll turn into red face, he'll be raising his limbs, and sometimes you could even see he's trembling. So that's how the anger can cause or affect in you, and that's the reason why some of them are not so pretty. Sierra explained that there could be 2 kinds of anger. One of them is very active because it is so active that angry and you start killing others. And the other kind of anger is not so active and you are afraid. So that's another kind of anger too. So if you are kind and patient to others, and obviously it will have a good effect on you, and you'll be pretty in next life. But if you are so angry and full of anger, and you won't have a chance to look pretty. အမှန်ဒေါသကြီးတာကအကြောင်းရုံးမလာတာကအကျိုးဒေါသသိခံတကောင်းရုပ်စင်းကလှပါတာအကျိုးကဲဆိုဒေါသမြည်လျံအကြည်တံသိခံလှပသည်ဒေါသမီလျံအကြည်တံသိခံလှပသည်နောက်တစ်ခုကတော့ပြောရမှာတဲ့ဒီလောကမှာချုံသောပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ချွေရန်သမင်းတွေပေါ်တယ်သားတွေသမီးတွေမိတော်တော်တို့ခနဲ့အများကြီးရှိတယ်တချို့ပုဂ္ဂိုလ်ကြောင့်လည်းပဲတကောင်တွက်နာဖြစ်ပြီးတော့နေကြတယ်အဲ့လိုလူချင်းတွေသားနဲ့တချို့ကချွေရန်ပေါ်တချို့ကချွေရန်မရှိဖြစ်နေတာအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ပါလဲလို့မြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်တယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကသူအားလို့လည်းတဲ့ဒီလောကမှာချုံသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာသူများတဲ့ပြည့်စုံတာကိုနာတိုဝန်တိုအိတ်တာမစ္စရိယများကြတယ်သူများတွေချမ်းသာတာကိုမကြည့်ချင်ကြဘူးသူများတွေလှပတာကိုမကြည့်ချင်ကြဘူးသူများတွေပြည့်စုံတာကိုမသိချင်ကြဘူးအဲ့လိုအိတ်တာမစ္စရိယများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဖြစ်ရဘွားမှာချွေရန်သင်းမဲမရှိဘဲနဲ့ဖြစ်နေတတ်တယ်သူများတွေပြည့်စုံတာကိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာဝိရိဒာဖြစ်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတော့ချွေရန်သင်းမဲတွေပေါ်တတ်တယ်လို့မြတ်စွာဘုရားမိန့်တော်မူပါတယ် So the chap continued to ask Buddha, why there's someone who is very lonely, and sometimes there are people who have lots of friends and companion. So Buddha answered that because you were jealous and you were envy in the past, and that's why you didn't have any good benefit or a good effect, and that's why nobody wanted to talk to you, for example, and then you feel lonely. Whereas if you see
if you enjoy other people's success, you can say congratulations to others when they did some good things and successful in life, and that's how you share the effect of goodwill, and then you're going to have the good effects on you as well. Then that's when you have so many friends in life. So that's the answer given by Buddha. နာလို့ဘလို့လာကအကြောင်းရွှေရန်သမင်းနေတာအကျိုးမလားလို့ချင်းမှဘုံပြီးတော့မုဒိနာဖြစ်လာအကြောင်းရွှေရန်သမင်းနေဟောတာအကျိုးကဲဆိုမနာလို့မှရွှေရန်ကွာကြည်သာရွှေရန်စီမနာလို့မှရွှေရန်ကွာကြည်သာရွှေရန်စီနောက်ပြီးတော့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလောကမှာချမ်းသာကြတယ်ဗျာတချို့ပုဂ္ဂိုလ်ရောက်လဲတော့ကိုဆင်းရဲကြပါတယ်အဲ့လိုဆန်းနာဆင်းရဲကြွားချနေတာဘာဖြစ်လို့ပါလဲလို့မြတ်စွာဘုရားလျှောက်တော့မြတ်စွာဘုရားသူကလူနေတဲ့ဒီလောကမှာချို့သောပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဒါနကုသိုလ်မလုပ်ကြဘူးအဲ့ဒီဒါနကုသိုလ်မလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဖြစ်လျာဘဝမှာလှုပ်တိုင်းကိုင်တဲ့အစင်မပြေဖြစ်ပြီးတော့ဆင်းရဲနေကြတယ်ဒါနရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကျတော့လှုပ်တိုင်းကိုင်တိုင်းအစင်ပြေပြီးတော့ချမ်းသာနေကြတယ်နော်ဒါနကုသိုလ်ပြုတဲ့အခါမှာဒါနကုသိုလ်ကအခြေခံအကြောင်းပေါ့အဲ့ဒါကိုဉာဏ်ဝိရိယဆက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ဒါကဒါနကုသိုလ်များတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလုံတိုင်းကနေဆင်ပြေပြီးတော့ချမ်းသာသွားကြပါတယ်တဲ့ဒါမှမဟုတ်ချမ်းသာဆင်းရဲကြွားချနေတာဟာဒါနမရှိတာရှိတာကြွားချလို့မြတ်စွာဘုရားကမိန့်တော်မူတယ် And then the chap continued to ask Buddha, so what about the difference between rich and poor? So he was wondering, and that's why he asked the Buddha. And Buddha answered, the cause of this difference between the rich and poor is because those person in their past never done a charity or didn't have a will to give anything in life. So that's why you can see the negative effect in life, because you are so stingy and never had a chance or never take a chance to give to others and do some charity. So if you have done the charity in the past, then obviously that cause will give you the positive benefit, and you'll be able to do and you live successfully in life and be rich as well. အဲ့ဒီတော့လည်းလင်္ကာလေးဆိုရမယ်မပေးလူကမွဲပြာကြလူမပေါ်ကျွယ်သည်မပေးလူကမွဲပါကြလူမပေါ်ကျွယ်သည်ဟောနောက်ပြီးတော့ချို့ပုဂ္ဂိုလ်ကလူအထက်တန်းသားတွေယာရုဌာနန္ဒရာဩဒါအာနာနဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်ကြပါတယ်။တချို့ဘုရားလည်းကလေးရစာခွေရစာဘယ်သူမှမယုံကြည်တဲ့လူအောက်တန်းသားတွေသွားပြီးတော့ဖြစ်ကြပါတယ်။အဲ့လိုလူချင်းတူရသားနဲ့အဲ့လိုဖြစ်နေတာဘာကြောင့်မှလဲလို့မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်တော်မြတ်စွာဘုရားသူပါလို့နေတဲ့လောကဟာအချို့သောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာမိမိတဲ့အသက်ကဂုံဝါကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုအယိုသေးမပြုကြဘူးအလေးအမြတ်မပြုရဘူးနေရာထိုင်ရင်မပေးကြဘူးလမ်းမပေးကြဘူးအဲ့လိုအသက်ကဂုံဝါကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အယိုသေးမပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာပြည့်ရဘွားမှာလူအောက်သန်းသားတွေသွားပြီးတော့ဖြစ်ကြတယ်အသက်ကဂုံဝါကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုအယိုသေးပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လမ်းပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နေရာထိုင်ရင်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့လူအထက်တန်းသားတွေဩဇာအာဏာနဲ့ယာရုဌာနနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အထက်တန်းသားတွေသွားပြီးတော့ဖြစ်ကြတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကမိန့်တော်မူတယ် Then the chap continued to ask Buddha, so what about people living in a different status quo? So
you can, that chap was wondering, some people looks very respectful and some are not so decent. So why is that? So Buddha answered that there is a cause for that too. And Buddha said, if you don't pay respect in the past lives to someone who is worthy of respect, and that's when you will get the negative effect in your life next time. Or sometimes you are not very kind to someone who needs some space or who needs some path to go through, and if you don't give them away, and that's when you will also see the negative effect in your life. So that's why there are some people who looks very respectful and decent, and there are some not so decent. So that's the reason for the benefits or effects in life. ဟုတ်လားလဲဆိုရမယ်မယုံမသေးမျိုးရုပ်ချေယိုသေးမျိုးမြတ်သည်မယုံမသေးမျိုးရုပ်ချေယိုသေးမျိုးမြတ်သည်နောက်ပြီးတော့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့လူလောကမှာပညာတတ်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေဖြစ်နေကြပါတယ်တချို့ကလည်းတချို့ကြောင့်လည်းပညာမဲ့တွေပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်နေကြပါတယ်တဲ့အဲ့လိုလူရင်းတွေသာနဲ့တချို့ကပညာတတ်ကြီးတွေဖြစ်နေပြီးတော့တချို့ကတော့ပညာမဲ့တွေဖြစ်နေတာဘာကြောင့်မှလဲမြတ်စွာဘုရားလို့မြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားသူပါလူနဲ့ဒီလောကမှာချို့သောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာမိမိမသိတာကိုဇာသမားများထံမသိဉာဏ်ရဘူးမိမိသိတာကိုလည်းပဲသူများတွေသင်ကြမပေးကြဘူးအဲ့လိုပညာပါရမီနည်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာပညာမဲ့တွေဖြစ်နေကြတယ်ကိုမသိတာတွေကိုဆရာသမားတွေထံမှာသင်ကိုသိတာကိုလည်းသူများတွေသိအောင်သင်ကြားပေးအဲ့လိုပညာပါရမီပြည့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ပညာတတ်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေဖြစ်ရပါတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကမိန့်တော်မူတယ် So there's another differences in life between education. Between some are educated and some are not so educated. So the chap also was wondering, why is that? So the Buddha answered that there's also a cause for that. So when in your past life, if you didn't learn from your teachers, or if you didn't study enough, and also when you know something and you didn't take a chance to explain to others as well. So these are the causes for those who are not so educated. So whenever we learn from someone, we do need to learn well, and also if you know something well, we need to share that knowledge with others as well. So that's the different causes, and you can see the different effects. That's why in this life, some of them are very educated and excellent in their career, and some are not so fortunate. Tông gián nhàn chi đi mà mê mà nhàn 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 can sông gián nhàn chi đi số ra biểu ga số bia ya cao mà cao giá đi số ra biểu ga số bia ya cao mà cao giá đi số cao nát đan can si ma can san jaya đi số cao nát đan can si ma can san jaya điအဲ့ဒါတော့ကာမသမုဒယပါပဲ
So that's according to the law of karma, we now understand the causes and benefit according to the question and answer explained by Sayadaw between Buddha and Tuba chap. ခုတရားထုတ်နေကြတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေသိရမယ်ဟာတော့ခဏိကသမုဒယခဏိကဆိုတာယောဂီတွေခဏတိုင်းခဏတိုင်းမှတ်နေကြမှာလမ်းဆောင်မှတ်တယ်လမ်းလာတယ်ခဏလေးနဲ့မဟုတ်ဘူးတောက်ချောင်မှတ်ထိုင်ပြီးတော့မှတ်ကြတယ်အဲ့ဒါလည်းအကြာကြီးမှတ်အဲ့လိုမှတ်တယ်မှန်ရင်ကနေပြီးတော့သိလာတဲ့အကြောင်းကျိုးတွေကိုတော့ခဏိကသမုဒယလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီခဏိကသမုဒယလေးကိုဒါမှတ်မိသွားအောင်ဘုန်းကြီးငါလေးချပြော So the third one, according to the teachings by Buddha, and the third way we can understand the cause and effect is called Khanika Samudaya, which can be explained as moment-to-moment understanding of what's happening in our mind and body. So that's the way that we are now practicing to note every moment as we continue in this practice. So we will be able to understand the cause and effect due to this practice. အဲ့မမုန်လေးပြောပြရမယ်လမ်းကျင်တဲ့ဟုမှတ်ရာ၌လမ်းနယ်ဟုမှတ်ရာ၌လမ်းကျင်နာကအကြောင်းလမ်းနာကအကျိုးလမ်းနာကအကြောင်းလမ်းနယ်လို့မှတ်တာကအကျိုးရတ္တဟုမှတ်ရာ၌ရချင်နာကအကြောင်းယတ္တာကအကျိုးယတ္တာကအကြောင်းရတယ်လို့မှတ်တာကအကျိုးဒါတော့အကြောင်းကျိုးပါပဲ So during the practice we learn that when you are doing the walking meditation you are noting the steps, and when you are noting the steps you know that you wanted to take a step, and that's when you know that you are stepping. So you can see there's a cause, which is you wanted to take a step, and there's an effect, which is you are actually taking a step. So now we can see the cause and effect clearly. So we wanted to step, which is a cause, and we are stepping, which is the effect. And also when you are taking a step, which will become a cause, and you know that you are taking a step. So there's a cause and effect between them as well. And the same applies to when you are standing. So when you wanted to stand, this is a cause, so you are standing, which is the effect. So you wanted to stand, and then you stand. So there's a cause and there's an effect. So that's how we are practicing in this meditation method. ထိုင်တဲ့ကမှာဆိုရင်ကဲထိုင်တဲ့ဟုမှတ်ရာ၌လေထုတ်ချင်တာကအကြောင်းလေထုတ်တာကအကျိုးလေထုတ်တာကအကြောင်းဝမ်းမိုက်ပိန်ကြသွားအကျိုးဝမ်းမိုက်ပိန်ကြတာကအကြောင်းပိန်တယ်လို့မှတ်တာကအကျိုးထိုင်တယ်ဟုမှတ်ရာ၌ဟုတ်ပါဘူးဖောင်းတယ်ဟုမှတ်ရာ၌လေတွင်းကျင်တာကအကြောင်းလေတွင်းတာကအကျိုးလေတွင်းတာကအကြောင်းဝမ်းမိုက်ဖောင်းလာတာကအကျိုးဝမ်းမိုက်ပေါင်းလာတာကအကြောင်းဖောင်းတယ်လို့မှတ်တာကအကျိုး
So it's the same thing applies to when you are doing the sitting meditation. So when you are doing a sitting meditation, you note that your stomach or abdomen is rising and falling. But there was a cause for that to happen, because the cause is you wanted to breathe out. So you breathe, you take an out breath. So that's the cause is you wanted to breathe out and you actually breathe out, which is the effect. Because you are breathing out, that becomes a cause, and then the effect is now your abdomen is falling. So now you can see the cause and effect there as well. And suddenly the effect will become a cause again, because when or as soon as your stomach is falling, you know that it is falling. So because your stomach is or abdomen is falling, you know in your mind that it is actually falling. So you can see in the reversed direction in terms of when you are noting your abdomen is rising. So there was a cause for that to happen. The cause is you wanted to breathe in, so you actually breathe the air. So the cause is you wanted to breathe, and the effect is you are breathing in. Now the breathing in will become a cause, because as soon as you breathe in, your abdomen will rise. And then now you can see, because your abdomen is rising, and you know with your mind that it is actually rising. So you can see cause and effect, and then effect will become a cause to the next effect. နောက်ပြီးတော့အတန်လေးကြားတဲ့အခါမှာကြားတာမြင်တာမြင်တာလေးမှတ်နေတယ်စားတယ်ဟုမှတ်ရာ၌နာကောင်းခြင်းနာကောင်းခြင်းအတန်ရှိခြင်းအာကာသရှိခြင်းစိတ်ကနှလုံးသွင်းခြင်းဤလေးပါးကအကြောင်းကြားတာကအကျိုးကြားတာကအကြောင်းကြားတယ်လို့မှတ်တာကအကျိုး So you can also understand the cause and effect when you are hearing something. So in order for us to hear something, we need a good ear, and there must be some noise or sound, and also you need a medium to carry that sound wave, and then also you need a mind that is paying attention on that sound. So there are 4 causes just to hear a sound. So these 4 causes make the hearing effect. So there's a cause and there's an effect. And now, because you hear something and your mind noted that you are actually hearing that sound or noise, and that's the cause and effect as well. ကြားတယ်ဟုကြားတယ်မြင်တယ်ဟုမှတ်ရာ၌မျက်စိကောင်းခြင်းလင်းရောင်ရှိခြင်းအစင်းရှိခြင်းစိတ်ကနှလုံးသွင်းခြင်းဤလေးပါးကအကြောင်းမြင်တာကအကျိုးမြင်တာကအကြောင်းမြင်တယ်လို့မှတ်တာကအကျိုး So if you are seeing something, again, there's a cause for that. So there are actually 4 causes. So you need a good eye, and there must be a light, and there must be something visible as well. And also, you need to pay attention. Otherwise, you will miss that. So there are 4 combination of causes that will give us one vision, which is an effect. Now, as soon as we note that there's a vision, which actually it's noticed by your mind. So because your eye and all the combination there is giving you this particular vision, now you know that I can see something. So that's the effect. So there's a cause and effect when you're seeing something. နာနေဟုမှတ်ရာ၌
နှကောင်းကောင်းခြင်းအနံ့ရှိခြင်းလေသင့်ခြင်းစိတ်ကနှလုံးသွင်းခြင်းဒီလေးပါးကအကြောင်းနာနာကအကျိုးနာနာကအကြောင်းနာတယ်လို့မှတ်တာကအကျိုး So we're going to the other sense, which is smelling. So in order for us to smell something, we need a good nose, and there must be some smell around it. And also, we need wind to carry the smell. And then also we need to pay some attention on that particular smell as well. So the combination of these four causes will give us a smell, and that is the effect. And because of that smell, which is noted by your mind, and now we know that we can smell, so there's a cause and effect as well when you are smelling something. Now, Sarevumaya night Sa Kaung Jin Yada Shi Jin Yida Shi Jin Sigan alone Jin Ilivaga Ajao Yada Dilaga Ajo Yada Dilaga Ajao Dilalu Madaga Ajo. So now we are looking at the tasting event. So when we taste something, actually we need four things as well. So we need a good tongue or palate, and there must be something which is tasteful, and also we need a saliva, and also we need attention on that particular taste. So these four combination becomes a cause when you are tasting, and as soon as you can taste, we know with our mind that we are actually tasting. So there is a cause and effect to have a taste, and that taste will become a cause to give you the taste in your mind. Night. Go Ajidai Kaung Jin Tizaya Shi Jin Tile Ti Jin Sigan alone Wen Jin Ilevaga Ajao Tilaga Ajo Tilaga Ajao Tilalu Madaga Ajo. So when it comes to touching, again there are four causes. Because we touch with our skin, our body, and there must be some senses in our body. And then there must be something which you can touch or tangible. And also actually it is touching your skin or your body. And also you need to pay attention on it as well. So these four combination become a cause to give you a touch, and because it is touching, now you can note that there is a touching. So there is a cause which result or affect the touch, and then because of the touch, it becomes a cause for you to note that there is a touch.
one people never that me. Than the other penny that it. That is, people are doing. When I know that, a John Julio Diam. When I saw a daughter die, always that John can be all. Luria Gani Loja. Kaune Gani Loja, Macau Gani Loja. Eddie Kaune, Macaune Gani Rigo, John John. Yonani Pilla. Yodian Sura Ludi, Tadoadimo. I don't. Yonani Pilla ha. Ba Jam Pidaledo, so yin, Gan Yam Pizza. Hala. Anna told them Macuna, but Gaune can see them, Gaune, Gaune can yaw, no, Beleba Duade. And Gaune Daniel, Lua Nawadu, Pizza. Macaune Audo can yaw, Yeri San Beda, Beleba Pizza. I don't body whom a Pilla be there now. Eddie, that do I ha. Boadi, Mya, Boa, Nakanda Mashi shall be of your mouth. I can't answer that. Can count less win, do one number of him. Macaune less win, every Sambi that we have believe up him. I better come by Amamu, Biolumia, to a boozing Aguduga Ashila de Kama, Agua, Joe Bay Domino, Beleva Yama. Hajala, Gudua, Agona de Kama, Gudo Sobido, or Kama Duli Lubio Nabino Yaja. No, hello, Sabio Duanja. Hello, what Nakandam Sivene, or Resamboa, Bravo Manam, the Beda, Bravo Manam, the Lua Nabody. Bravo Manam, the Ilo, Pin and the Jarian. Kangam Lokmalo, Talarina don't look. The anybody out of Queen Yan, or Dua, out in the Wapping, the medical of Yang, or the man piano, out of Queen Yada Yen, or Luma, Akudu Gandhi, Mshido. Tamaro, Todaman Sitare, Adi Bogu Ha, a belly baro, bear mamjado. Come out to the Lubin Nabida, Nella Sidon. Hello, so I would owe him Sido. And Sabido, Atomas, Rosino. Good old Agudo going malo, good old Janino. And a good Sura, Dodung a tenner, a tema, good old Sura, Gaune, Lumuan Namua, Gaune, Lieutenant. Amaro Piazza Yabola. Boasura, Bama Gom, Boaha, Massina do them, Massina, Nanny legend the Acona, Nama legend the Acona. I know it. Boasura, there is a Beda do the girl, Siano, such as the Acona. Do one Nawazura, Chana Bada Sumalo, O did it, na did it. Now don't they go, no, they don't, they go never, Bama Gom, Amro. Eddie Gandhi young boy, Pida, Bamam, Gaunado, Eddie Gandhi, Gong, I don't know, I told young, I told hello, Yana Pidalos and all. Gandhi a Gong Gong Wabi. Now, one day, Bama, Pidabu, no, I didn't know of it. Tamaro, who is all about a merry man. Not Zakua, Pilara ha. Kuma a dip Pidala, a young wagon, a Pidala, a Pipula, a Lubiomo. Mua Pipulabo. And I see Lokua Pidla, huh? Cadiwa laps there, Kama, Lua Pide. The Waga Pibi now, they don't know, say, Gauneboa Yamala, Macauneboa Yamala. The God of Yahoo. Luama, Lupin de Kama, Kudori, Agoma, Gaunewa, Yama, Magaune, Audo, Butino, where they were Duama, huh? Tamro Ganya, Kudo Gan Agaun, Gama, not one, Yome, Audori, Nahino, where they are Duama. Adiwanga.
သေဆုံးပြီးတဲ့နောက်တစ်ခါဘဝတွေဖြစ်အောင်မလားမဖြစ်ဘူးလားဖြစ်အောင်မှာနော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကံတွေကဘာမှမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုဆိုတော့သူအဲ့ဒီဘဝမှာသူတရားအားထုတ်တော့သောတာပန်ဖြစ်ပြီးဆိုတော့အဲ့လိုဆိုရင်ဒီဘဝသိပြီးရင်ကောင်းတဲ့ဘဝရောက်မလားမကောင်းဘဝရောက်မလားကောင်းတဲ့ဘဝရောက်မယ်အပေလေးပါတော့မကြတော့ဘူးနော်ဘာလို့လဲဆိုတော့သောတာပတိမဉ္ဇဉ်ကကံတွေအကုန်လုံးပယ်လိုက်လို့ပဲနော်အာဟုသောကံတွေအကုန်ပယ်လိုက်လို့သူကအာဟုသောအကျိုးဖြစ်တဲ့အပေလေးပါမကြတော့ကောင်းရာသူတွေရောက်တယ်အဲ့ဒီကောင်းရာသူရောက်ပြီးတော့နောက်တစ်ခါဟိုဘက်ကောင်းတဲ့ဘဝတွေမကောင်းတဲ့ဘဝတွေဘာတွေဖြစ်အောင်မလို့ကောင်းတဲ့ဘဝတွေဖြစ်မှာပေါ့နော်ဘာမှလည်းဖြစ်မယ်အဲ့ဒီကောင်းတဲ့ဘဝတွေဖြစ်ကနေပြီးတော့တရားတွေဆက်လက်ပြီးတော့အားထုတ်လို့ဉာဏ်နာဖြစ်သွားရင်ကံတွေအကုန်မရှိတော့နော်ဘဝတွေလည်းမဖြစ်တော့နော်အဲကြောင့်ဘဝချုပ်ငြိမ်းသွားတယ်အဲ့ဒီအကြောင်းတရားတွေကိုကံအားလျော်သောကံကောင်းရင်ကောင်းတဲ့ဘဝရောက်အောင်မယ်ကံမကောင်းရင်အာဟုကံတဲ့ဘဝတွေရောက်အောင်မယ်ကံတွေအာဟုသောကုံသွားရင်အမဲလေးပါမကြတော့ဘူးကျန်တဲ့ဘဝတွေတော့ဖြုံးမှာပဲဒါမှမဟုတ်ရဟနာဖြစ်အောင်အားထုတ်ရင်တော့ဘယ်ဘဝမှာမဖြစ်တော့ဘူးလို့အဲ့လိုပိုင်နိုင်သိသွားတော့အဲ့ဒါဘဝတစ်ခုမှာကောင်းတာဖြစ်တာမကောင်းတာဖြစ်တာကိုယ့်ရှင်းစိတ်လို့ရသွားပြီအဲ့ဒါရုံမှားတန်ကြတယ်ကင်းသွားခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးရပါတယ်တဲ့ဒါမှမဟုတ်ကြောင်းကျိုးတီကဘယ်မကြသုလသောတာပန်ကြောင်းကျိုးတီကဘယ်မကြသုလသောတာပန်အကြောင်းကျိုးတီတဲ့အခြေအနေလောက်ရောက်သွားရင်လည်းဒုတိယဘဝမှာအပေလေးပါမကြတော့ဘူးဒါမှမဟုတ်အောင်တော့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာမိမိတို့တဏ္ဍန်လောက်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တရားတွေရှုမှတ်ပွားများကြ၍နောက်ဆုံးနဲ့မဉ္ဇဉ်ဘုံညာဖြင့်ဒုက္ခငြိမ်းရာနိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာဆက်၍မျက်မှောက်ပြုရဘာလို့ကုန်သောဟုဆုတောင်းပတနာပြုလိုက်ကြကုန်ရာတည်းဤသို့မြူရာမြတ်မုံညကြောင့်သံဃာအေညီဘေမဲ့မီသည်ဆွေမီတော့ကြောင့်နာမကောက်ပဲရောက်ရပါလို့ထိုဘဝရှင်လဲရလေဒုက္ခဗေဒံယမအမောမကောက်မမြမလွေရလေသာမအိသာယမနာကိုဘိတာဒါရရပြီတော့ဘယ်လိုလူလည်းများမမာတို့ဒီပါစရာမျိုးသားနဲ့ကိုမဆောင်ရကိုဆောင်နာကအရင်စား၍သမျှလုံးစုံပုံ30ပြည့်သည်များဝိနည်းရတို့ရာရပါစေပေငါဝေသည်အထွေသာလူဟောရောမြတ်ရောမြတ်အားလုံးကျမ်းမာချမ်းသာကြပါစေ
ရှာလေးလေးရှိပါမယ်အောက်ကြလေးတစ်ရက်ပဲနားပါမယ်ရှင်လေးလေးကရှိလား 在来看家不行，养不小。အောက်ကြလေးတစ်ရက်နား